Anga mambo Alpha. Dami, dami. C'est bon. Mheshimiwa gouverneur mzamani wahe she isiwa sha Ngazidja, ulo na ze dhwamana leo zahe le kungumanyo lahe CNT, ha daraja ya twaifa, hama ndezi circulé one zambishihao ya ukana ngapvo mfaraka wandzo undjiye harumwa ye CNT, ya hafasiri ya ukana ngapvo baadhwi ya hanyu wandzao wadjivure, hahwenda bavuni, pvanu rizambao, ngapvo conférence ikao ngedjalinyeo harumwa ye suala linu. Iho liho ndo upvenuzi wa matso wa siasa wahaho, na ze dhwamana ulo nazo harumwa shefu wa RDC, tsi ndapvo bahi leo warihwa idara yahe CNT, ulo shefu wahayo waitrendeya. Ye suala hama nda yinu, udjo iyelezo wa Komori namnadje ili ritowe mibalibala yinu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Zandani ndo hamba ukaya ilo suala muhimu harumwa wakati hama nda unu. Shezo ndjo mwambiani ndo ukaya pvanu shekayo shambwao CNT, hama ndi hali wa Komori washidjuwao, shinu ikao shapangishiha hulawa harumwa 2 ya mwezi 24 mars, heza djiri makandida kinyume watsanganyiha pvadzima, pvala yafikira ya ukana rehentsi kayo shidjo uritsanganya sontsi. Wamba, narido para fulani, narido para djau. Kapvo wadja na isimu hama ndiyo, wandru wakubaliana ye isimu. Eshe kaushina faida hasho. Faida hasho ndo udaili ya ukaya, pvale mwezi 24 ya mars, kapvadjadjiri voti. Iyo ndiyo ndrongoo ya mwandoni ya shikao shinu. Kapvadjadjiri vote mwezi 24 ya mars. Bimaana si makandida ratsanganyiha pia, ramba Azali kudjarishinda, au kakadjara vote. Iyo nde suala ya mwandoni yahusu e CNT. Idja, ho wakati unu, mshukuru Mwenyezi Mungu, ya ukaya e makandida 11, wakao ho pvadzima, shizamba juzi harumwa conférence, ya ukaya hata e mamilita wahe mwananyasi Kampanyari ngwao harumwa e mabundjilio yahatru. Ipvo ngapvo mdjo subuti nambe uka wala wandru 11, raha ndjadjuwa mndru yamba ukaya mimi ntsi. Izo nadjuwa ndo uka harumwa e 12, mwananyasi El Marcel. El Marceli, hadjuso mhono, hamba katsi. Baanda ya yapvo, raha ndjadjuwa mndru yadjuso mhono. Harumwa wandru kume na, hadja, bien sûr, fanyiha e démission, au ye déclaration ya Kampanyari, sha riwono ke mamilita wa Kampanyari, ngasi pvadzima nao. Ngapvo, raha karidjahundra mawasiliano yahatru naye, radjuwa uka, e pvanu, e barua ila hama nde zambishiha, ola ndawe, ola tsi ndawe, ola ende. Ngapvo sisi ngarirengao wala rilo pvadzima nao, rifanye hazi pvadzima. Ridja riwono ukaya, harumwa e makandida, ngapvo walo na parti. Ngapvo watsona parti. Sha, e mbwana yinu, baada ya irengo wakati, ramba uka nde ze parti politique, na zidje zindji. Ridja rifanya mkontsi pvanu, ribuwa e bureau, ya uka harumwa bureau yakana ndru shenda, ridja rendjeza wandru wararu, wawakilio ze parti politique. Apvo ngapvo e parti Kadima, ya ministre Shrafi, yapvo ngapvo e parti PDC, yapvo ngapvo e parti ya PCDP Djamnazi, wandjiya oharumwa e bureau. Rudi ridja rihantsi mkontsi wambwao Assemblée Générale. Omkontsi uwo ngoparao e mashefu wahe ze parti pia. Wao nde ma secrétaires généraux, wao nde ma présidents, ngwakontsi pvadzima wehadisi, oharumwa eza kaulazimu zitulwa ndziani. Epvo ngapvo mimi ngamdjo subuti nambe uka ho wakati unu harumwa ze informations nilo nazo, ndjadjuwa wandru pvokao warenge ndzia nyingine. Ridja rimbilwa ukaya ngapvo fikira ya ukaya ila, baadhwi za parti zakana Union de l'opposition djana, mdjuwa ukaya ze parti zatru zikaya pvo. Wamba uka bon, pvanu nge lazimu ndo onana ki Union de l'opposition, retsanga fikira, reweshe CNT. Wadja wariwono, warambiye hadisi. Wamba uka izo sisi ritsahao ndzima. Ndo ukaya ngasina mbwana. Mbwana yinu, yo uparwa, Azali katsi raisi wa daula. Yo nde mbwana rilo. Mbwana yinu, yo uparwa, entsi yinu, kayitsi harumwa sharia, tsi sha udemokrasi, tsi sharia sha mahakama, sha mndru hukumulwe namna lazimu, tsi sharia sha ubinadamu, kazitsi. Owakomori ngwashemezao pvondze, owakomori ngwashemezao hondani. Eni mndru wa utsanganya nvuu, oharumwa ze mbwana izo, ahlan wa sahlan, basi pvadzima na heri. Ipvo nge, Mngu nandze ke apvo le kungumanyo ilo, ngalendo latsange nvuu, lidje lisaidiye. Apvo ka ngasi pvadzima. Ipvo nge mimi ngamdjono kaya, kedjaka ulazimu pvake fikira ya mfaraka. Lazimu pvake fikira upvadzima. Eza hatru izo rihutadjiyao. Ndo ukaya eni rizifanyao, narizifanye pvadzima. Wala tsi pvoso hula, wala wapvoso hula, haukaya apvo, uwo rishindano naye, udjo rema kotsi, eka hono ka, mwinyi apvoso hunu, pvahe fulani apvoso hunu, ngamdjono ukaya, efaliki lazimu kentsi. Ngamrengo fursa iyo, nipvashelee marahaba. Hususwan, wananyasi wahe diaspora. Ukao, leo eka ze mbwana zinu, ngaritsanganyo ze fikira. Sha ze mbwana zinu ziralwa no wananyasi wahe diaspora. Ngariwonao haina mfumbili, zo wafanyao, ngariwonao zo warongozao Wakomori. Wawambiao uka Wakomori ka, entsi yahanyu neke ntsi ya sharia, neke ntsi ya haki. Lazima relewane. Inu zambandro. Inu tsi nkodo ya mwinyi na zanu. Inu nkodo ya uka lazima rikene raisi ramvoti. Mana hata msihirini reka uswali, ye babu, ye robo, yamba ukaya, eka rende, ngariswaliyo, karidjafikiana, oharumwa uka we inde imamu hoka, ye ratibu katsi pvala, si rahondrana pvala, si hwangaliana. Ondro wangu urenge usomo ndro, beni hatru sontsi, ulitoze lafuzu ndro, zo voti. Ondro enda hata wangaliye ya pvandro, izo voti. Ondro enda hata wangaliye udjiso, izo voti. Ondro enda hata rikuriya. Onge pvanu, kale urambo kaza rikudja votiwa, pvanu tsuka la harumwa sharia sha mtrume, ngaso harumwa sharia. Hauka, e voti iyo ndrongo ya mwandoni, hata imamu riswalizo, nge lazimu rire voti. Eka karidja kubali. Onge, lazimu rikubali no kaya. Kanga nandzo kentsi haki. Kena ukiri. Leo kuna udjo hamba ngawe raisi wa daula. Wandzo wane na pesa. Uke wodi wazifanya. E mfumbili ya mwezi 24 ya mars kapvadja rovoti. Izo ngarizambao, à haute intelligible voix. Eni zidjo urihundra, zidjo urihundra, sha kapvadja rovoti. Azali Assoumani katsi raisi wa daula. Apvo, ngaromba Mwenyezi Mungu. Ze force pia, zitsanganye pvadzima, rendo harumwa mbwana. Haina mndru djoka, ngena na kahanga, ngena mnahri, nadje, ritsanganye pvadzima harumwa mbwana yinu, yo nde mana nizudiyo, hamba kwa wananyasi walo harumwa lesiwa la Ngazidja, nanu walo harumwa lesiwa la Mwali, nanu walo harumwa lesiwa la Ndzuwani. Lazima wakubali ukaya, rikana tumu. Ihisa, zo kweli ngasi harumwa période ya mashuhuli, sha ketsuziya ya ukaya, ridodjuha, rehundriso wananyasi walo pvondze wamba uka, ngasi pvadzima nanyu harumwa zimwe nasi. Hoka wondro waka ulazimu wake pvadzima nasi, hoka si ndo rilo harumwa entsi, emwenge ketsu lazimu. Nge lazimu rikubaliane, ya ukaya, kwezi mwananyasi, Azali Assoumani, entsi inu ihwandza, hundru raisi wa handani, hundru raisi wa pvili, hundru raisi wa raru, hasibabu nde entsi. Utsike sababu entsi inu itsabali. Utsike sababu entsi inu wana mbwana zatsustahiki. Utsike sababu wananyaho harumwa entsi inu wangamiziwa, wangamia, hasibabu ndawo Joseph Sazadji. Ka sababu pvakwe pvadzima wahe ntsi. Nge sisi, ngarizambao, ya uka karidja kubali, uka raisi Azali nge raisi. Rikubali ya ukaya, ngaridjo udjo ufanya mahadisi, sha mahadisi yadjoka no ushahidi wahe communauté internationale. Kaya ngari aminiyo, ya uka eni mahadisi, yatsodjo ufanyiwa, ha ushahidi, wa namna ya uka izo rahamba pvo tasi, ngazidjiro pvo djioni, ngaridhwaniyo kaya utsi mahadisi, yapvo yo sabuho, emwenge yapvo kwezi. Namkerazi nambe ukaya, raha ndjadjuwa, mndru ya roha, eni udjo roha, udjo rambia, eza tunga rombo Mwenyezi Mungu ka, na wadjuwo, upvanu efaliki yahe ntsi, na wadjuwe mahutajio ya Wakomori, haka Wakomori ngwawaniliyao ya uka leo, wakena ntsi ya haki, eka riwaswili, opvahanu yapvo, eni mndru ngudjo redjeyo harumwa parti ya haki. Uzamba ndro, ngamina dhwamana wahe CNT, baada ya mwana makampanya yakaniyo, ya roha, tsinikiwe dhwamana iyo, sha pvanu mi nde shefu wahe parti RDC. Na mi ndjalawa. Ne RDC nge onanao heni wakati. Ngarifanyao mabundjiliyo, ngaridjipangao, ngaripangao ze ndrongoo zontsi pia zo pange parti hatru. Emwenge, tsi ndo kale onga mi CNT ke yapvo tsiroha. Onga pvo tsudjwandza nambe uka, pvatsike mndru djoka na fikira ya uka pvale kange harumwa CNT, pvala katsina parti, ngodjo djoka ne parti yahaho, kene ze ndrongoo zahaho, no uke pvadzima muhimu ndo uka, ritsanganye ha mbwana ndzima, ngarandzo riwaswili eka ngwapvendze, emwenge yapvo wananyasi, na warenge fursa iyo, ili waelezo Wakomoro, watsidjwelewa mfaraka ba karidjadjo handza pvake ndrongoo hama ndizo, ngarandzo pvadzima Wakomoro wontsi pia eka ngwapvendze. Oh, Eka rendo wangaliya marahaba mendji harumwa upande uwo sha ngapvaha ngarinjao mbapvi harumwa inu administration yahe ntsi yahatru, hapvo yaka ngawo na expérience ngwahirendza, ngu pia ngwazidjuwao. Récemment, ngapvo wandru wadjiruhusu, wahe ezi, wandjia harumwa zinu zaduhambwa commissariat, leo zambwao direction. Washangaza, wala wandru wa hazi walo yapvo, hauwaririsiza na uwatowa. Ehe, iwaswa hindrini wadjonika wananyasi wanu walo na zedhwamana zinu leo, ili waelewe ila namna ya lazimu ye administration yapvo yaka leo sharia shilalusiwa, pvadja sha nyumeni, ili rishinde ripvame ila institution za. Mimi izo ndo hama ndo kaya, ntsu amini uka e dunia huke dore dje dingoni. E dunia hwendo usoni. Nge rika yapvo. Ridja rihundru sharia shahusu e midjidjengo. Rihundru sharia shahusu ze autonomie za e midjidjengo. Rihundru ze fursa izo za baadhwi, eheza kaza parihana. Rika udayiza tsu parihana. Hauka mimi tsi amini ya uka enisa lesiwa lidjo unikiwa nafasi ya ufanya hazi, ngam amini ya uka ngapvadjoka mishindano, e baina he lesiwa zontsi pia ha urenda ndjema. Nge, ngam amini ya ukaya mongoni mwa pvanu redjeyi ukaya. Bale we sharia shotsoka, ye amri ngetsungo kana wandru 12, wandru 15 walo Dar es Salaam. Leo Ngazidja tsiyo, ngendo yapvo ho. Zila mbapvi za bâtiment wakanazo, zaho wandru hazi wahe lesiwa la Ngazidja wakaya pvo. Tsiono djana harumwa endeni, wandru hazi wa Ngazidja, waka u commissariat wadungwa mbio, ntsudjuwa ngwendo wakenda hupvi. Hasibabu yoka ngapvo wizara zatsengeziwa, zendjeziwa, zitsudjulwa mahala zilio, zitsudjuwa dhwamana walo nazo. Mimi tsikandza nambe uka ala kulli hali. Ndjaka hwelewa ya uka wakati renda rawaswili fazi ya ukaya, hata rende harumwa mbwana za hwe hantsi ma maire. Nesheleya uka wakati rafanya ze umuhontso heze délégation spéciale Union européenne, wandzi ha ukaya ngastari risaidiye daula Komori, wende harumwa ze élections za nawo. Ridja rifanya ze élections izo. Ngawezi bwata za djadjiri. Zo, ntsu zinu ngazwamana, za kusema chef de village, watrilwa necha. Sha, tsikauza nukaza liwo udja. Ngudjo yankuliye fursa hama nde zila. Yazinike nafasi, yazinike nvuu, ili ze commune zirenge ze besoin zahao, ze hôtel de ville randisho ziwaha, zitimiziwa, ezatsuwahwa, zifanyiwa, e mameri wahundre ze fursa zahao, haini bavu, wakena mshindano wa mwendeso, wa namna ya ukaya, ze sirikali au e mabavu yakene ze dhwamana zahao namna wendesao. Ezisiwa zinikwa zo dhwamana zahao. Leo ngarono za djadjiriyo, yokaya leo, ngapvo ntsudjuwa, pve harengwa magouverneur, wakao hama nde hali yatsu votewa, harengwa opvao, kadja wa voti, nda wanome, we hantsu harumwa ze place izo, halafu warenga wamba ukaya, pvatsike udjo rongowa, ze dhwamana zontsi pia ngazirengwao, omwishiyo, pvanu juzi risha anisi, he hantsi sirikali, wala mbali la cabinet, waipva he ulo hunu katsudjuwa ngufanyodje, yaani hata ngo ono wandru wakao, kwatsudjuwa hata wala nda upvi ngono nda upvi. Ndi sirikali, no, daula uka ndo ndeso hamdru fanya mafelekete. No. Kwatsudjuwa wala nda hupvi ngono nda hupvi. Ate sharia washifanya wisho, ngwaonao ukaya kashitsufayo harumwa. Wange tsayo, leo wandru hazi waka harumwa ezisiwa, wendo watolwa, zangu ndzo ndjo mwambieni watukufu wandru hazi. Wendji harumwa nyi ri heshima muda wa maha mitsanu. Ngapvi zapvira ndro, ngapvi zapvira nayi. Undru binadamu. Mumkini ya ukaya tsitekeleza baadhwi ya dhwamana. Mumkini ya ukaya tsipvewa harumwa baadhwi ya dhwamana. Sha idjo ndjo renga uhakikifu ndo uka harumwa maha mitsanu tsistehi wandru hazi wa Komori. Tsistehi wandru hazi wa hele swala ya Ngazidja. Wange zundjo mwambia ndo uka inde ntsi yahanyu. Mwinyi Baraka ko gouverneur, sha kedjaziya Muhamadi na Abudu na Athumani Maudu wakaye pvapvo. Azali Assoumani haka raisi wa daula, sha kedjaziya wewe Maudu ke raisi wa daula. Epvo nge wangazidja karongoa amba ka uhafumba, kafumba ma. Mtsisindihwa, mtawa mwenzanyu, na mwime. Hakikisho kanditse. Lazima myandze, lazima myaniliye, lazima mkena maudu pvanyu mdjo utawala entsi yinu, mwirume hauka nganya haki yahanyu. Nge izo ndjo mwambia ndo uka emawaziri, kwa Wakomoro. Nyinyi, nyi wana wa Komoro. Hamastehi yahanyu, wandru wadjoka leo, wanikwa dhwamana kwa mdru maoni, she mastehi mbali, adabu mbali. Nge lazimu mastehi myatekeleze, Sha ze dhwamana zahanyu mzitekeleze ukaya. Kina utsokiri. Kamna udjuwa, mtolwa, oharumwa ze dhwamana zahanyu, owendji wahanyu nganyi wandru wa hazi, ma fonctionnaires. Yapvo mndru wa hazi nge lazimu akene hazi ya lazimu afanye, yatowe mtsango ya lazimu utowe, oharumwa mwendo usoni wahe ntsi yahahe. Yo ngezo ndjo mtsango ka, mimi ngam amini, ya ukaya ze dhwamana zahe ntsi inu, izo zahanyu maudu, hauka wakaya kwawatsi, owalio ngwadjo ulawa, rawandza rakwadjandza, lazima zimandza zihise, rawandza rakwadjandza, lazima walawe. Yapvo nge yapvo kwezi, hau wambiye wanama, wanashe wangu, wanama mabani yangu, wanama makadre, walio harumwa sirikali ya Ngazidja leo, walio harumwa madhwamana, mabavu, hau harumwa ezidara za Ngazidja leo, ngamwatsaho niwambiye ukaya, namwaniliye ezahanyu dhwamana, namwaniliye eswala Ngazidja yo haki yahanyu, hauka walo Ndzuwani ngwao nilawe Ndzuwani, walo Mwali ngwao nilawe Mwali, utsi ukutuzi, sha yo furswa, yapvo nge ehalo walo Ndzuwani, wawaniliya uka nge lazimu wakene ze idara zahao, walo Mwali, waniliya uka lazimu wakene ze idara zahao, ulo Ngazidja waniliya she idara shahao, na wotsi ukutuzi, sha apvo ndo pvanu mliyo, mhundrao ze kuti zahanyu, apvo ndo pvahanu mliyo, mtsengezao omtsango wahanyu wahe lesiwa, nge lazimu uwo, mkentsi pvahanu yapvo, mfanye ze namna lazimu, yapvo nge kwezi, ngamwombo Mwenyezi Mungu ukaya, wanazidjana wao, ngamwombo Mwenyezi Mungu uka wandru hazi wahe lesiwa la Ngazidja, hawontsi piya, romba Mwenyezi Mungu yauka, wendjeze, hasibabu yauka pvaparihane nafasi maudu ya uwarenga ha windji, romba Mwenyezi Mungu ukaya, wendjeze, hapvo yakaya, ngapvo za ufanya, ngaromba Mwenyezi Mungu uka wanazidjana wao, wabaki harumwa dhwamana, tsishiya oharumwa emahadisi yao, yaukaya, ola mwandzishi, hari hambwa he hantsiwa, handja harumwa mvurano, hahene mawaziri wao, ne, hanyi, ndrongo pvo kao leo, mndru katsudjuwa ka. Mimi ngamdjuzi swala la hakika. Epvanu basi ndrongo pvo kao zifikirilwa. Eba zindrongo pvo kongwa tsungudjuwa kutasiwa mena ndira fanye djau, na ndira se djau, nge kwezi. Mwenyezi Mungu ngudjo rinika hifadhwi harumwa entsi inu kamwe ngapvendze. Izo rombao Mwenyezi Mungu nde amani no usalama. Djapvo rikao zomba heni wakati. Sha izo rombo Mwenyezi Mungu wadjao ndo uka warendo nayi. Wato. Pvanga randzo ntsi kia amani kamwe. Radha ni mheshimiwa Rais wa CNT.